Thong Nokbe akai ahut, mate lapusonsi ilitum a-Nokbe akai ahut tame, lapusonsi Thong Nokbe alangli dam-et pen aphi Vaisong si nangklanglo. Halabangso ahut alam ilitum chethan damji le putangte dingpikji. Sitame lapusonsi Thong Nokbe thithe ako ke alangli helo Nokbe, Karbi atum aphan nangkacherai Nokbe lo. Lapen Thong Nokbe thidet pen aphi ke ilitum aphan Vaisong si itum aphan nangcherai ponlo. Halabangso ateng le putangte pini ilitum recho lapen ke lapusonsi Vaisong ta kedo nangji akenangsot. Lasi nelitum abangke ajat pen ta kroi thekthe, pini alam kali pen alam kailo. Mo angni pahitan itum ke West asor aphan ke nelitum ke man ta pipe, lapen nelitum ke ingthum damde, angni damde, kesung thomkep, kepoi thomkep pen nelitum rire. Rire latum aphan ke rire. Habe ta rire, pinpo ta rire, riso ta rire nelitum. Lapusonsi Bidya Sing Engleng, mate MLA lapusonsi keklem kechokche lapen ke kachomatha kechokche apot kangsaiji pu pen apot, hala kalile atum ingsai rong pen apotsi pini ilitum Karbi Anglong along non porni sitame lapusonsi East lapen West kachelangseletji angring dokok. And Waisong protested. Waisong protested Khasi Jaintia Dumila. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po, lapusonsi non malom ilitum East lapen West, ilitum or Karbi Anglong along sitame laso alam pensi hur churu dan pinlo. Alam abang kopi apotlo ma le putangte aphrangsi nangtum labangso clips langpontha. Itum longri ahoi ateng ke chikap nangne pulo ke. Ajutang ta prekchet tahai. Aron ta prekchet tahai. Inglong anglok ta anglong tinsi arnam do. Langroi langjeng ta langroi tinsi arnam do. Pini ahok re alam ke Nihang alongri along athan thili arnam. Halatum nati kroi ma. Netum sitame haladak Nihang along West Karbi Anglong along arnam. Netum ta chini pini netum ta ardom artau re ta arnam la kroi ma. Lake alongri kedo atum si bang ardom thekji lasi mani thekji mati. Lasi laso ateng si chemani nangji si adui hoi chikap nangne pu. Ser honjeng ke arkan e. Pipa, thenglong ke arkan ut. Sar sar akethar akesar ta bang lasi aron kebilo. Ladak arnam an yet adim hu pensi adui ahoi kebi pulote isi bang kopi tong ahoron lo le. Laso mo charkan pelo pile kopi ne kemanji. Laso alam ta do mati. Lasi nelitum abangke ajat pen ta kroi thekthe, pini alam kali pen alam kailo. Mo angni pahitan itum ke West asor aphan ke nelitum ke man ta pipe, lapen nelitum ke ingthum damde, angni damde, kesung thomkep, kepoi thomkep pen nelitum rire. Rire latum aphan ke rire. Habe ta rire, pinpo ta rire, riso ta rire nelitum ke. Nelitum ariso dokok ke. Nelitum ariso ke Waisong helo, pini Hima asar helo. Hima asar helo nelitum aphan nangpathi nangpareng ta lalo. Apotsi nelitum ke bang Hima banghini dokok lake bang Hima asar hiam bang titi. Nelitum thang chini un lake. Nelitum aron do nangji, nelitum aron chebilo, bang aron do nangji, bang aron chebilo. Ta nelitum thang apu dunia thai. Labangso clips along ilitum kethek ponlong lake lapusonsi kurusar atum, mate lapusonsi thekser thekser ilitum Karbi akhei aphan ilitum nangkacherai kompiji atum. Lapusonsi Bidya Sing Engleng, mate MLA lapusonsi keklem kechokche lapen ke kachomatha kechokche apot kangsaiji pu pen apot, hala kalile atum ingsai rong pen apotsi pini ilitum Karbi Anglong along non porni sitame lapusonsi East lapen West kachelangseletji angring dokoklo. Lasi pini neli labangso alam pen nanglitum kadokave aphan sitame kepachini kangtung abangke lapuson helo je, kachelangselet dam nangji athai matsi ave lapen kachelang damseletji aron amatsi ave ilitum. Pi apot ma le putangte MLA Bidya Sing Engleng ilitum kadokave sitame chinilo je, alangli isi Karbi Anglong arat aphan akeheno lapen akeheno nei lapen akechokche nei ilitum aphan nangkepaklangdet pen apot. Neli kopi aphansi pudam le putangte viral video lapusonsi social media along paleakdet pen ilitum Karbi arat aphan anong no nangkepajumno, mate ilitum Karbi arat aphan lapusonsi itum Karbi atum aman apeng kedo nangji apot sitame itum Karbi Anglong arat aphan aman apeng nangkepavidet. Halabangso alam pen apotsi lapusonsi kurusar mate lapusonsi thekser thekser Waisong lapen apar tame lapusonsi Karbi Recho atum kangsaiji pu apot kalile atum ingsai rong pen apotsi pini ilitum Karbi Anglong lapusonsi East pen West kachelangseletji angring kethe. Neli pi aphansi pu le putangte langtha nanglitum. West Karbi Anglong along pinpo habe atum aron ke, Kokripara ke, lapu ke, labang matha ne. Kokripara an ke ave mati, including Hawaipur, Kokripara an ave, Diklem an ave. Pinpo habe doesn't govern us. Labang ke. Karbi atum administration uniform nangji pura, itum a-Karbi Recho, ilitum a-CEM aphan nangtoklo. EM ta approve det. Itu kan itu kali ke? Itu kali ke? Itu ke tak ya? Karbi atum recho ave pulo definitely itu. Itu ke kuar itu, aku te Dimasar, Waisong ke kekang lo. Waisong se Rongthong lo itu. Waisong ke bang ha, ki koi ha, Morigaon si, ya, purbe si, gitu. Ala kata itu, aku te kuar anak le kaisi. Kala ta henone lo chechok lo, seta recho ave, wesi pu abang ya chok, ave det pulo. Itu West Assam, itu recho, ya. Ka monit akhei akhei si pulote recho kedo itu. Halaso recho la lake bang Khasi atum peklo ka recho chot mati. And Waisong protested. Politics pule ko labang ne ningjeng tum ke lo. Waisong protested, Khasi Jaintia, Dumi, Dumla. Labangso clips lake isi lang namlo pulangte recho lapen ke Waisong alam si ladak lapusonsi chidibitlo. Lasi pini neli halabangso along thangnat kipudamji akaheno kipudamji alam ta ave. Seme pini neli nangtum athengno kipudamji abang ke lapuson helo je. Waisong ta do nangpo lapen ke recho ta do nangpo. Lapen recho jongsi dolo lipon te Waisong ta do nangpo. Neli pi aphansi pudam li pudamte lapuson helo je. Thong Nokbe akai ahut. Mate lapusonsi ilitum anokbe akai ahut tame lapusonsi Thong Nokbe alangli dam-et pen aphi Waisong si nangklanglo. Halabangso ahut alam le itum chethan damji li pudamte dingpikji. Seme lapusonsi Thong Nokbe thithe ko ke alangli helo nokbe, Karbi atum aphan nangkacherai nokbe lo. Lapen Thong Nokbe thidet pen aphi ke ilitum aphan Waisong si itum aphan nangcherai ponlo. Halabangso ateng li pudamte pini ilitum recho lapen ke lapusonsi Waisong ta kedo nangji akenangsot. Lasi pini Waisong lapen ke recho aphan neli thangnat kipudamji akam achi ave lapen ke alam achi ave. Seme ilitum Karbi Anglong East lapen West Karbi atum seme kadokave ilitum Karbi tangte Karbi ilitum chinghonver nangji. Neli si labangso alam pen kaningje dam kangtung lapen paklar dam kangtung abang lapuson helo je. Penap jongsi neliphan West asor neli hem vangji li pudamte neli ke do-an ason tame kecho kejun lapu non lapen ke alohi ka-receive ji apor non neli alangtum aphan receive pameji. Lapen lason athaksi neli ning achethe do je lapusonsi, neli ke East asor lo seme neli jongsi West damlo li pudamte neliphan ta nang-receive pameji pusi neli ning chethe do. Pi apotlo li pudamte kurusar atum chepholo chephovetlo. Seme dak Karbi Anglong along ilitum aphan nangpachehodun nangledetji apotlo. Lasi pini neli Karbi Anglong arat an aphan tame kachiningri abang lapuson helo je even nangli seme East asor tahai seme West asor aphan thangnat ta pudetri. Lapen ke nangli seme West asor tahai seme nangli East asor aphan thangnat ta pudetri. Athe pi apot ma li pudamte ilitum ke ladak Karbi atum kedo chom ke lake East pen West helo. Athe ilitum pi aphansi pudam nangkok lapen ke kopi alamsi itum chethan nangkok li pudamte ilitum ke leklak amuson monit krongling lapen East lapen West. Akaprek a-Karbi atum ta do lapusonsi kaprek kaprek alongri atum ta Karbi kedo. Sitame pini ilitum ke-ongdoi a-Karbi kali. Ke-ongnei le puji li pudamte East lapen West helo itum Karbi ke-ongnei. Lasi pini neli kaprek ahavar lapen kaprek adim adim along kedo a-Karbi atum aphan neli thang pudamde. Sitame pini ilitum kachinghon nangji ke East lapen West itum chinghon nangji. Lasi pini neli ladak pen kachiningri dam kangtung abang lapuson helo je Bidya Sing Engleng MLA alam pen apot ilitum Karbi lapu lapu ahin ilitum chelang selet-i nangne. Athe ilitum jongsi Karbi atum kachelang seletlo li pudamte ilitum khei kevirlo. Lasi pini ilitum is ethe alam pen kachethan dam kangtung abang lapuson helo je, je Tuliram Ronghang arnivang ta lapen ke akai abang ta a-meeting along li pudamte kaningje abang lapuson helo je ilitum Karbi atum ning isivet do thekthe. Lapen ke Karbi atum ning isivet do asonte ilitum ajat asai amo sitame chunji pusi alangli ningje tiktik. Ilitum ning isivet ta si klem rap pen nangpo. Klem rap pen pulote arni si kechunji ilitum kenang. Sitame pini neli ladak pen kipudam kangtung abang lapuson helo je Tuliram Ronghang aphan neli directly answer pi ingtung. Je Karbi atum komantusi ning isivet kedo de, nangli neliphan nangthantha. Je lapusonsi Karbi atum ning isivet kedo ajoinesi nanglitum aphan BJP arat atum aphan nangpahailo. Je lapuson helo je Karbi atum ning isivet do thekthe li pudamte BJP kehai, komnat pensi kehai longlo. Lapen ke BJP kehai jongsi Bihari, Bengali lapen ke Adivasi atum pen, lapen kaprek kaprek akhei atum pensi BJP kehai li pudamte nangli Tuliram Ronghang kalima. Ronghang kalima nangli, lapen ke Karbi Anglong arat kalima. Lasi pini BJP kehai ke Karbi atum kachingrum lapen ke Karbi atum ning isivet kedo ajoinesi BJP kehai long. Pini neli isivet apor ako ningje thuji je BJP atum kehai long ke lake Karbi akhei atum ajoinesi kehai. Sitame lapusonsi Tuliram Ronghang kachipu abang ke Karbi atum ning isivet le dolo li pudamte ilitum ajat asai sitame chu-unji lapen ke hemprek sitame long-unji pupu. Alangli meeting along kaningje. Lasi pini neli ladak pen ako directly neli puthulo je Karbi atum ning isivet dotanglo. Pi apotlo li pudamte Karbi atum ning isivet kedo ajoinesi BJP aphan pahaidetlo. Non pu sitame BJP atum haiverlo. Sitame lapusonsi Tuliram Ronghang kaningje abang ke BJP atum hailo seta Karbi atum ning isivet do thekthelang. Lasi pini ilitum dak pen kachini nangji abang ke Karbi atum hailo. Lapen ke Karbi atum ning isivet dolo. Karbi atum jongsi ning isivet dode li pudamte Karbi Anglong BJP atum hai un-edetji le Nanglitum mathatha. Lasi ilitum Karbi Anglong kehai ke lake BJP punon lapen adu madu asorkar le hai setame, madu government le hai setame, ilitum Karbi atum si kehailo. Lapen labangso Karbi atum si kehai pulotangte lake Karbi Anglong arat kadokave setame Karbi ning isivet dolo. Setame pini neli kopi aphansi pon der pulotangte ilitum kadokave setame kachini dam nangji abangke Karbi Anglong arat East lapen West setame ilitum chinghonver nangji. Ilitum ke leklak amuson monit vet krongling. Ilitum chinghon he pulotangte Bihari aso atum ilitum aphan nanghon lang ma? Lapen alakhuda aso atum ilitum aphan nanghon lang ma? Neli pudamji abangke Musalman atum ilitum aphan nanghon lang ma? Lasi pini neli puji je BJP atum non pu arni setame lapusonsi MLA aphan the mate suspend thekthe, pini arni setame alangliphan MLA pu hok ponbomlang. Lasi alangtum ta chetherak chet nangji. Lasi pini even BJP arat atum aphan neli pu lemdet lemdet nanglang. Setame BJP arat atum non kachini dam nangji abang lapuson lo je BJP a-MLA mate Karbi Anglong a-MLA Bidya Sing Engleng ajoine pensi East West ilitum kachibohong inang pulotangte pini pi apotsi non pu arni setame BJP atum MLA Bidya Sing Engleng aphan arpu pen pasun thekthedetlo. MLA pen arpu pi apotsi pachi-o thekthedetlo. Lasi pini ilitum kadokave aphan setame neli ladak ilitum labangso ahongjai pensi neli nangtum aphan nangchiningrilo je ilitum East lapen West nahok le do nahok le dam setame itum chingki phun nangji lapen ke chedam sai nangji. Pi apotlo pulotangte ilitum ke Karbi, nahok le do setame itum ke Karbi. Epi alamsi itum ke ningjelo lapen ke epei alamsi ningjelo lapen ke konatsi dolo pulotangte Karbi Anglong alongsi dolo. Lasi ilitum ke kadokave setame kachinghon nangji ke komat atumlo pulotangte ilitum nangliphan setame neli korte ason nangchekamlo, nangli setame neliphan korte ason nangchekam nangpo, lapen ke nangli setame neli ingjir asonsi nangchekamlo, nangli setame neliphan ik ason mate lapusonsi bong ason nangchekamlo asonte mesenji. Lasi pini neli ladak pen isi clearly a-concept nangtum aphan kevan abangke lapuson lo je non malom social media along hur kechotu lake East pen West kachibohongji angring. Lasi pini neli halabangso angring along ke neli thangta pudamdetlo je komane aphan komane abang arlong kevek damji tangho lapen komane aphan lapusonsi arlong kevek dam pen aso osu aphan pajutkokji tangho, halaso alam abangke neli thang chijokdunde. Setame pini labangso alam pen nangtum aphan kachijokdun abangke lahelo je ilitum Karbi Anglong along East lapen West setame chinghonver nangji. Lasi pini neli nanglitum kadokave aphan setame nangchinghonji, East asor neli ke setame nanglitum kadokave West asor mata neli thang ning ke-oi thai ave lapen ke neli ladak pensi pini nanglitum aphan nangthandaklo je West asor atum aphan, nanglitum ladak East asor atum aphan je akaheno nanglonglok tahai, setame nelitum East asor atum ke nanglitum aphan kaike setame neli ri ar-e alongsi nangbiverji lapen ke neli ning arlosi nangbiverji, athe nangli ke neli korte lapen athe nangli ke neli ingjir. Lasi pini nanglitum kadokave aphan setame labangso alam ke neli lapu-an sington pon-ikkoklo, kadokave aphan setame nanglitum labangso alam arjan share po pusi ningthelo, nanglitum kadokave aphan setame neli ahin pen kelang kachepaningding pen apot nangchoro pi pensi neli lamthe ripon cheklo. Dome thangme kurvangthu. Kardom.